Hala, sige. Miyerkules ko niyan, Mama Mary Tabi, taod-taod ha, dahil makalingaw, pasalamat lamang kita sa mahal na ina. Our Mother of Perpetual Help Novena, alas 5:15 sa DCGB, live po yan. Kami po minaris Pitar Giraray sa lambang miyembro kan familia, kasabay dyan ang pagirumdom o kaya paglaom na sana po yaong kita gabo sa ligtas na sitwasyon sa tahaw kaining kadifisilan kan kinaaban, darakan pandemya, asin ana padagos na paglangkaw kan mga barakalon. Idiretso niya to ang panarig sa amang Diyos. Padagos kitang makimaherak, malampasan tanaan kadipisilan so mga may COVID magkaburulog na asin kitang pinagbibiyayaan kan karahayan ning salud, daiman maulakitan asin magamit niya to inisusog sa kamautan kan amang kagurangnan. Sagkod man kitang alas 5 nin pagkahapon, Bicol Target nag-imbitar mantang kamo dyan gayod nagmimerienda, papasiramon mian sa indong merendahan or kung naghanda na kamo kan pamanggihan, papanutukon mian sa indong pamanggihan. Sa paagikan mga informasyon na minaburotwa sa luwas, kumpadreng Jim, pareng Jomar, kumpareng Al, kasabay si Joshua, si Ans, buda si Luens. Sa Manibelan sa muya pong piloto si Henry Mata. Sa control technical yaon dyan sa muyang broadcast sa AM band sa radyo, sa muyang broadcast region-wide, si kumpadreng Nalday Baldo. Sa newsroom, sa padagos pong pagsumada lokal, buda pag-abangkan mga istorya national international, News Director Edwin Peralta, ang alamat, ang walang katulad. Kasabay dyan ang mga interns ka na UST. Siyempre, production si Angel Mustasan sa Muyang Anghel. Sa broadcast man tabi kan DCGB, sa bilog na kinaban, online, netwide, worldwide. Yaon dyan, Tricia, buda si Dexter. Ako po sa Indo man nakasarabay-sabay, an sa Indo pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. O dakul bagan nagmamati ka subago, ano? Sana diniretso po yan. Paramdam ka mo, 0961-759-0888. That 0961-759-0888. Asin sa Globe, 0926-0156-020. Sige na, paramdam tabi ka mo. Sana day nagharali, day kita natakdagan ning listener. Mahibog pagkasubago. Sana diniretso po ha, idiretso nindo. Nako, duman sa mo sa Barangay 16, Balintawak Street, ang nagbubulos padingnal sa gripo hali sa LCWD. Dai mo masahu. Brown na nagkukuro kalawang. Aram nindo na-appreciate ko most of the time itong battle cry ni Congressman Pido Bagapadi, ano? Tubig is life. Sagkod nyo yan, mala yan. Inda ko sa natabi kung iyuman ang sitwasyon dyan sa saindong lugar. Wala, maski pang basa, makuangkay, manggigirabo ka, dahi ka makusog buot. Paano ba yan? Water District, tapos ituturo kita sa concessionaire sa Prime Waters ba yan? Diyos ko naman. Bata maluyahon na nga ni. Uyan pa. Minalabogan. Sus, may nag-apod sa satuya sa telepono. Diyos marahay na hapon tabi. Nag-missed call palan. Pag huna ko mapaabot nin impormasyon man buda partisipasyon tabi. Ano, sige. Maray na hapon kay kumpadreng June Pitero diyan sa Lapu-Lapu sa
sentro diretso ang pagdangog sa GB Padi. Diyos maray na hapon tabi, kumpadreng June Petero, mabuhay kamo dyan sa Lapu-Lapu. Bueno, diretso taman ang mga istorya, ang bulos kan informasyones. Sunod po, ikonektar ta kay kumpadreng Al Armario. Kumpadreng Al, Diyos marahay na hapon tabi. Yes, maray na hapon pa rin. Naghiro na si Vice Governor Attorney Rex Lagman para ma-regulate ang pag-abuso ng unyan kan Sula Channel sa Bakakay na delikadong mapulyot na ni mga fish cages na ibinurugtak. Sinabi ni Lagman na set niya na kasarong aldaw ang meeting ninda Gobernador Noel Rosal asin ang municipal officers o officials kan Bakakay sa pamayon ni Mayor Dinky Romano. Asin tinukar na ang sitwasyon kan Sula Channel, asin ang mga planong pang-ecotourism sa lugar na yan. Nag-inspection na tulos ang grupo sa pangenot ni Mayor Romano, keribanan ang DNR Region 5, asin man ang BFAR para pag-adalan ang sitwasyon. Dahil matatandaan na sa inaugural session pasanakan sanggunian na panlalawigan, sinabi na ini ni Gobernador Rosal na naabuso na talaga ang Sula Channel, kaya dapat sanang umaksyon na ang LGU Bakakay. Igaditan na kung magkapadagos na magpakabulo ang mga negosyante na ng mga fish cages na tigaburog takbigdi, baka maging pulyotin na ini arugan Laguna de Bay. Kaya dapat sanang ma-regulate ini kan LGU Bakakay, mga ahensya ni Gobyerno siring kan DNR asin BFAR sa pag-reparo man kan gobyerno provinsyal. Iyan so mga anong apod kan so sagad. Fish cage pa de gari iyan kumbaga sa gari hawla. Iyo ta so, di ko lang nalingawan ko lang so termino kaan sa Bicol, pabirilog an ibakaan pa kwadrado na diyan sa may Sula, palaog duman sa Misibis. Iyo tabi pa de ako may personal man analysis kayan di ko magpulikibay may pigibo ng Quezon City. Yung nga ni igwa pa. Kung yan, net yan pa rin, may palataw yan sa mga drum baga, sa mga blue na drum. Dangan, net yan, gari style hawla, may mga butong yan. Dangan dyan, biba yung so mga fingerlings pasanakan kumpangos o tilapia. Iyo. Dangan, tig papahog yan si Fitz. Ngayon nung pagbibaw kifit kami na gipaw talaga yan pa ibabaw. Mina piririk pisik gipaw. Kundi magayon nung kaya yan na Sula Channel baga ta kalmada ang lugar dyan. Kaya nahiling kayo na oportunidad dyan iba. Ang problema ta pano na daw, dakulono na. Kaya yung nariparo ni Gobernador Rosal sa pagbisita niya sa area na gari na abuso na. Anyway, sa kunyan, ang gobyerno provincial, ang BFAR, ang DNR, asin ang gobyerno municipal kan Bakakay, nag-action naman tulos para sa sharing na issue tabi pa de. Roger Copia. Yan, informasyon, haligare sa Kapitolyo, Al Armario, DCGB. Salamat kumpadreng Al sa istorya, hali dyan sa Kapitolyo Provincial. Saro yan sa nagkarireparo ni Gobernador Noel Rosal na siya naglilibot sa man iba-ibang lugares dyan sa Premier Distrito. So pasiring bagaan dyan sa may Misibis gayod, ano. Nahiling ko yan one time ta nakapasyar man kita sa area. Dakol naman ang ganyan so mga kulong-kulong na pinag-apod yan. Kulong-kulong ha. Arog kan so sa Manila de Bay, kay to Manila de Bay. Grabe ang mga kulong-kulong na dyan. So ma-regulate sana yan ta maray na hanap buhay at least legal ano dahil nagbubomba ning sira dahil nagsusosa cyanide
dai marayan pa sistema kan pagsira within the legal bounds. Kaya lang tama man ang punto kan gobernador na naaabuso na. Dapat iyan ma-regulate, dapat managad maaraman kung paano ang pasistema kan pagbugtak dyan kan mga kulong-kulong na yan, fish cages, to the point na magkaigwaning ecological balance daiman magulpi. Magayon baga managad paghilingon ng pagsisabwagan ng feeds na kuminagiri po minaperrik pisik iyan sa ibabaw. Kaya lang dahil sabot kung ano ang epekto kaan sa palibot kung magulpi man nin kulong-kulong tabi. So here goes now, tama yan na pangapudan kan gobernador na we should try to we should look into and act upon the matter kung iyan nasa tama pang pasistema para man sana iyan sa satuyang eksistensya ikakarahay o dakulian dyan ng mga kulong-kulong sa may Sula Channel. Inda ko nga dyan pagayod nagtatago so mga barko kung may bagyo kung iyan tabian na lugar Sige, 21 minutos na lapos alas 4 din pagkahapon. Diyan kita kay Luwens na Barsena. Isihunta daw, i-connectar tan linya. Good afternoon, Luwens. Good afternoon, Tabi Sir Pio. Maray na hapon sa mga parantabay sa mga dagdag pang bareta ipinangganakan Department of Public Works and Highways o DPWH Region 5 ang suporta kan mga taga-barangay Dapdap, Legazpi City may kinaaraman sa pagpatugdok ng International Cruise Ship Terminal nagigibuhon mismo sa syudad asin sa indang barangay. Inian na notarang kan BCGB News pagkatapos na magkondusir nin public hearing sa nasambitan ng barangay Kasubago ang nasambit na ahensya na kung sain resolusyon na no objection ang kaipuhanan hali sa barangay para ma-implementar na ini sa mas lalong madaling panahon na. Sigun sa pakikipag-ulay kan DCGB News kay punong barangay EVP Glen Barcelona sin kagawad Glen Lana, face by face ang planong gigibuhon kay ni sagkod na makumpleto ini sa target na aldaw na iman daw sindanin pagkontra sa ano manalakdang ng gobyerno na ini makakatabang man sa pagpapakusog kan ekonomiya pakusa na sa indang barangay kundi maging sa bilog na syudad kan Legazpi. Kung kaya sa maabot na sesyon regular na nanda nakatalaan ng maipasar ang resolusyon na ini na magpahayag na daisindanin pagkontra pati ang mga residente sa siring na bagay at sinakatalaan manining suportaran kan lokal na gobyerno kan Legazpi pag-abot kan mga aldaw. Sige. Yan, Tabi Sir Pio, ang mga dagdag pang istorya hali sa barangay Dapdap, Legazpi Port District area. Ako po si Luwens Busio Barsana. Thank you so much, Luwens, sa dagdag na istorya hali man dyan sa Legazpi Port District area. Iyan so kaito bagang nagbutwa na supposedly ko ta na kunda ining pandemic nagpuon iyan ngunya na tao na pier international na pantalan maduong dyan mga international cruise ships magayunon yan nasa proseso na po puro na iyan tabi administrative process gustong sabihin paperwork tabi administrative works na kasabay dyan ining resolution of no objection gustong sabihin igwanin pagtutugot dahil nagkokontra ang barangay Dapdap sa dakulaon na proyekto ngayon na ibubugtak sa indang jurisdiksyon. I-connectar taan linya dyan kay Joshua Bino. Joshua, go ahead. Yes, maray na hapon Tabi Sir Pio, maray na hapon man sa mga paraan tabay, kooperasyon. Iyan ang kahagadan sa giranay ni Daraga Market Administrator Jasper Dugan sa gabos na mga paratinda sa laog kan wet market tigdi sa Banwaan kan Daraga. Sa pakikipag-ulay kan DCGB News kay Dugan, sinabi kay ni na hinahagad niya ang kooperasyon kan lambang mga paratinda na maging masinunod-sunod sa tama, tangani na maging marhay sana ang dalagan kan merkado publiko. Sa impormasyon na ipinaghiras ni Dugan, sinabi kay ni na padagosinda sa pagreparo, tangani nang masiguro ang fairness o ang pagiging patas
sa tahaw kan para bakal asin para tinda. Apwera sa pagreparo kan mga timbangan na naireport man niya to kasuhapon. Saro pa sa ipinagpromisa ni Dugan, iyo ang regular na inspeksyon partikularmente na ang pinagaapod nindang operasyon tangkas palara. Sa deskripsyon ni Dugan, ang palara iyo ang pigagamit kan ibang mga paratinda. Material ini na ipiglalaag sa ilaw o bumbilya. Tanganing perming presko paghilingon ang mga panindang karne o kaya sira. Kung maski na nung minsan nga ni medyo igwadi din salak na mga haraloy-haloy na. Sigun kidugan, saro ining klase nin panlalansi sa customer. Kung kaya puon ka nakaaging simana ikinasar nindaan o plantangkas palara. Asin oral daw ninda ining imamantinir. Kasabay kan oral daw man na paglibot sa laog kan merkado publiko. Mentras tanto sa mensaheng binotosan ni Dugan, sinabi kaini na malalaoman kan publiko na ang administrasyon magiging patas na maprotektaran ang parehong mga karapatan kan mga palatinda asin mga parabakal sa laog kan merkado publiko kan Daraga Albay. Pagirumdum kaini sa mga parabakal na kung maka-eksperyensya nin bako tama halimbawa kulang sa timbang ang nabakal na produkto o kung ano pa man, kung pwedeng magsakat sa nasa sa indang opisina sa second floor iyan kan merkado publiko tangan imatauanin tama asin maninigong disposisyon. Iyan tabi Sir Pio ang mga dagdag pang impormasyon hali man digdi sa luwas. Joshua Bino, BCGB. Thank you so much Joshua sa istorya hali dyan sa Daraga. Diretso ta ang bulos ni informasyon. Dumang kita sa tercer distrito i-connectar ta ang linya. Kumpareng Jim, good afternoon. Yes, salamat Abi Padi. Maray na hapon sa mga paranta. Bayaw na kung ngunya digdi sa Laukan Sangko niyang Bayan Session Hall sa Banuan kan Ginobatan katatapos pa sa nakan pinapod na committee meeting sa lindong ni Kagawad Ricky Matsa, ang Chairman Committee on Appropriation digdi sa Sangko niyang Bayan. Very good news ini sa mga barangays digdi sa Banuan kan Ginobatan, 44 barangays sa pinagururunan ninda itong aid sa barangay. Gari linangkawan tabi pa di from 150 doble magiging 300,000. Annual garo ini ramon niya to ang detalye digdi kay Kagawad Ricky Matsa. Kagawad, good afternoon. Sa ibong na linya po si Pio sa angkor sa DCGB. Ano po yung good news na para sa mga barangay digdi sa Banuan kan Ginobatan, 44 barangay? Good afternoon. Yes, maray na hapon tabi Kagawad, si Pio Fernandez po ini kan DCGB. Okay po, yes. Opo, ano yan na ipinag-alokar nindo na dagdag na budget para sa mga barangay tabi? Go ahead po Kagawad. Q po. Actualmente po, ini pong proponent kayo ni si former Mayor Gemma Ongoko. Ngunyan niyo ang presiding officer, yung Vice Mayor kan Ginobatan. Saya po naghali ini pong proposal na ini na gibuo na so annual na municipal aid to barangay worth 150,000 gibuo na ngunya na 300,000 starting 2023 onward. Okay? Yes po. Sige, go ahead po. We're listening. Actualmente po, 2007 naging barangay captain ako up to 2013 for 2 terms kan barangay San Rafael. By then, vice president ako sa Liga. That was then 100,000 lang sa municipal aid. Ngunyan, nag-propose ako kay ito, nagibuho na 150,000. Kaya magpuntang 2013, so far, 9 years na po ngunyan, laday po na nagihiro from 150,000. Kaya po, as of now po, sa kaisipan po ni Vice Mayor Gemma na itaas na ini, nag-agi po sa komitiba ko, kaya kasubago po nagpa-apod na po ako kay committee hearing together with the 44 barangay captains of the municipality of Ginobatan. Aminatli man po, Gabos. Gusto man ninda na malangkawan na because for 9 years po, permi pong 150 pa man lang. Kaya we have to consider po na primero ang mga barakalon mo yan sa mga materyales, alangkawan na po. But precaution nilang po ang mga barangay officials na issue na implement po nila ini taon-taon. Iyo tabi. Now, Sir Kagawad, sa huhuguton ang dagdag na fundo na yan tabi?
Actualmente po, pagkundin ni Cosubago, present man po sa LFC. So Local Finance Committee, na iyo po ang maasigurar na kaya po kan banwa kan ginubatan. Because mahali po yan sa 20% EDF kan barangay o kan municipality of ginubatan. Inaput mi po so budget officer, as of next year po, igwa po kitang nasa 57 million na magiging EDF kan banwang ginubatan. So far, ang mahali man lang is 13.2 million instead of 6.6 kasi magdo-double up po from 150 to 300,000. Opo, di ko kuha on duman sa Economic Development Fund. Yes po, sa 20%. Opo, 20% Economic Development Fund, and it will be rechanneled pasiring sa barangay aid. Opo. Okay, di duro dakula man yan. Sa po mga naka-incorporate po sa ordinansa, ang ma-implement po kayo ni, iyo po inihan nga barangay na po ang ma-implement. Iyo, oho. Di ko po nakakaaram kan priority programs kan bawat barangay na nasasakupan nila. Okay, so by the time na maging effective na yan, calendar of fiscal year 2023 onwards, Yes. an barangay na, ang bahala magdeterminar kung sa gagamiton iyan tabi. Iyo po. Oho. But still have to wait from the national government. Taro kay ito, may nangyari na kaya kaana. Nagtatao kay municipal aid so sa tuyang munisipyo, sa mga barangay, nagkaigwa po kay ito kilakdang na gamiton po iyan sa mga restricted and limitations. Depende po sa guidelines kan 20%. Iyan, Ano oho. po, kasi pinag-priority kan gobyerno so sa tong MRF, so mga basurahan. Kaya that was mandatory, kaya napaduman ito sa project kan MRF. Okay. Opo. Pero up to now, wala man po kaming limitations or restrictions. Iyo tabi kagawad. Iyon an nasa hindsight ko tabi na tibaad kon ang pagbariwas nan kan fundo coming from the municipal government pasiring sa mga barangay, igwaning restrictions, baad questionon, pero diyan sa indong pag-appropriar ka iyan ngapit na panahon, daing restriction tabi kagawad. So actually, this has been a practice in the municipality since 1990s pa eh. Mhm. Ang aram ko ito, wala pa ako sa politika, si Mayor Naning Rivera pa kayo ito, nagtataon na 50,000 as municipal aid to barangay. Then, so mga nagsunod na mayor, yung Pigibo. Opo. So, dai pala ning restrictions o kulatilya kung sa dapat gamiton. Ngunyan, Yes, as of now, not until na may magluwas na executive order ang sa tuyang presidente o kaya so agency concerned, araw kang DILG, that is the time na masunod kita kan mga restrictions and limitations na i-impose nila. opo, sa ngunyan tabi kagawad, nasa anong level yan? Committee hearing pa lang tabi? Yes. Katatapos lang po kan committee hearing, and by Tuesday, we will be conducting our fourth regular session, and that is the time na magko-committee report na po ako sa plenary. Sa plenary. Now, do you fairly believe na maipapasaryan yan? Siguro naman po, kasi actualmente, nag-attend man po so mga almost 90% of the members of the Sangguniang Bayan. Okay, di sige tabi kagawad. Salamat din marhay sa oras. Okay, actualmente po, Sir Pio, pigahalat may panganay because one of the councilors nagtaram na malay nindo. Baka nga niya kung dagdagan pa ni Mayor Chino ki another 200, gibuhon 500. Aba, umagayon niyan, kabangang milyon. Depende na po sa tong executive. Oo. Iyo. Pero ako, dai man mapadaogan si Mayor Chino. Dagdag man an. Gibuhon kabangang milyon kada barangay. Yogon mo. Siguro, depende na po kasi kung it man ang 20% EDF kan banwaan kan ginubatan, no? Sige. Consider na pa man pong ibang priority programs ang tutuyang administrasyon mo yan. Oho, na tibaad ko madiplit man lugod, so iba man na pangangaipo. Opo. Ayun. Sige kagawad, salamat sa oras buda informasyon. Okay, thank you po. Thank you.
Okay, so yan tabi, pwede si Kagawad Ricky Matsan, Chairman Committee on Approve. Good news ini, once na na-approve, pero sigurado ini approve ini sa Sangguniang Bayan sa mga maabot na aldaw. Sige. Yan, tabi pa yan. Sa ito yung mga dagdag na informasyon, si Kagawad Kate Padva, kasabago yaon mandigdi, Chairman Committee on sa Senior Citizens, Kagawad ni sa Amano, and the rest kan Sangguniang Bayan digdi sa Kinabatan Albay. Jimmy, nasalita di si GB News. Salamat kumparing Jim. Kasabay si Kagawad Matsa, Committee on Appropriations sa Chair, Sangguniang Bayan Ginubatan. Standby ads, oras Pilipinas 4:35. An oras hatod sa Indokang. Silka. Bagong araw, bagong aura with Silka Papaya Lotion. Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Neozep, mabilis, magaling. Phenylephrine HCl, Chlorpheniramine Maleate, Paracetamol Neozep Forte. Sa tulong ng Bimeg Integra CXD3, alis ang coccidiosis at avian malaria. Sulfachloropyrazine Diaveridin Vitamin K is the generic name of Bimeg Integra CXD3. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drug Stores, Watsons, South Star Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drug stores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drug Stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Maggi Magic Sinigang, mas masarap. Real asim ng sampal, mas masarap. Maggi Magic Sinigang, mas masarap. May sarap ng Maggi Magic Sarap. Maggi Magic Sinigang, mas pinasarap versus previous formulation. Di lang puro asim, Maggi Magic Sinigang. Sinigang na may asim linamnam from Real Sampalo. Preferred by 6 out of 10 moms versus nakasanayan. Try na ang mas pinasarap na Maggi Magic Sinigang. Maggi Magic Sinigang. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina
halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Coco Martin ho, bawat lakas may match na Cobra. Ngayon, dinagdagan pa ng lakas ng Immuniplus. Todo ako sa klase, pati sa gaming. Ang iniinom ko? Cobra Citrus, na tulong sa focus at pagka-alerto with proper diet and exercise. Nag-o-online selling ako para sa pamilya. Ang inumin ko, Refreshing na Cobra Berry. Sa biyahe dapat masipag. Fuel ko? Cobra, #1 energy drink. Lakas ng #1. Cobra Original and Citrus de Bote. 14 pesos SRP lang. Cobra, the #1 energy drink. Maging maalam sa mga makabagong teknolohiya sa pagsasaka. Alamin kung ano nga ba ang mga dapat gawin tungo sa masaganang ani at mataas na kita. Mga bayaning magsasaka, linangin ang kaalaman sa Palay Aralan. Hatid sa inyo ng Department of Agriculture at sa pakikipagtulungan ng ATI at PhilRice. Matuto at mag-aral kahit nasa bahay, makinig at manood sa mga radio stations o kaya sa Facebook Live. I-search lang ang Agricultural Training Institute Facebook page para sa schedule at para sa karagdagang impormasyon. O, walang a-absent ha? Para tuloy na tayo sa pag-unlad sa Palay Aralan. Mapapakinggan sa DCGB tuwing araw ng Sabado at Linggo mula 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Palay Aralan. Abangan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. May bago sa'yo. Bago ba yung damit mo? 10 years ago na to, no? Bagong hair color. Same lang. Alam ko na. Bagong jowa. Single since birth to. Eh anong bago? Bagong aura lang. If you take care of yourself, it shows. Kaya mag-Silka Papaya Lotion. May papaya enzymes at SPF 6. With regular use, get kutis na ready to aura sa presyong abot kaya. Kaya pala, kahit bagong gising ka, ang aura mo, kakaiba. Bagong araw, bagong aura. With Silka Papaya Lotion. 107 pesos SRP. Also available in 10 ml sachets. 7 pesos lang SRP. With regular use, achieve ang bagong aura with Silka Papaya Lotion. Bagong araw, bagong aura with Silka Papaya Lotion. Bicol Target. Thank you so much, kumpadring Nald. Sige, diretso kan mga istorya dyan sa palibot. Ikonektar taman ang linya kay Ans Nagalero. Ans, thanks for waiting. Good afternoon. Good afternoon, Sir Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Sa mga dagdag manyatong bareta, 300% ang linangkaw. Kan tourist arrival sa syudad ni Legazpi poon Enero sa bulan in Hulyo, presenteng taon kumpara sa parehong peryodo kan nakalihis sa taon 2021. Ini ang latest na informasyon na ipinalawas ni City Tourism Officer
Pita Pacres kung saan nag-abot daw sa total na 83,271 ang bilang kan mga turistang nairehistro ni dadigdi sa syudad kung saan 81,000 kaini ang mga domestic visitors mantang nag-abot man sa 1,400 labi ang mga konsideradong foreign tourist. Sinabi ni Pacres na talaga nauug masinda dahilan sa halangkawon ang pagdagdag kan bilang mga tourist arrivals kunya na taon dahil sa kung ikukumpara daw ini sa nakalihi sa taon uminabot sa nakita sa 24,800 na mga bisita gikan sa manlain-lain na lugar. Sa ngunya na nagturos na restriksyon kontra sa COVID-19, naglalaom si Pacres na sa maabot ng bulan bago matapos ang taon 2022 mas magdakol pa ang mga mabirisita na mga turista digdi sa syudad kan Legazpi alagad pigi sa siguro kaini na dapat masunod man giraray ang mga health protocol sa manlain-lain na mga restaurant, hotel asin man mga tourist destination. So the twist kan story is nakabuelo bumenelo talaga. Pira na so ribo inabot? Uminabot sa CPO niya na January to July 83,000. 83,000. Yes. Ano ang breakdown kung igwasindang ipinaluwas tabi? Kadak lang kan hali sa ibang nasyon? Ang halangkaw ng CPO is domestic visitors or tourist 81,862. Yan. So digdi sana nagsuro circular sa Pilipinas na mga turista Yes po, ining foreign tourist nag-abot siya na sa 1,409. Igwa pa dumaning diit na parang pag-alangan. So digdi from one province to another, city to another, nagpuro parasyar na Mas kumbaga turos na ang restrictions RPO. Okay, sige. Di kung halimbawa naggarastos na sa naaning tig-2,000, di times piraan nga na persona dakulaon na bagay na luminaog mandigdi sa Legazpi nagsisirkularaan kwarta ang ekonomiya. Yes, tama Sir Pio. Sige. Tapos Sir Pio, ang good news man sa lado kan turismo sa syudad kan Legazpi. Galero, DCGP. Salamat ang informasyon nali dyan sa City Tourism sa paagi ni Madam Pacres. Maray na hapon tabi, Madam Pacres ha. Narumduman ko ini si Madam Pacres during the height kan sa tuyang initial coverage o kaya akan sa coverage niya to kan ECQ dahil nakalingaw ini nagdara lamang ning pagkaon digdi sa DCGB si Madam Pita Pacres dahil ko nga ni masyadong na-reconisir ta puro baga kita nakamask during the time na yugon mo pading nalbaya di itong ECQ gabos kita bago sa pasistema kung paano pero salamat sa mahal na Diyos na iraos ta sa tuyang responsibilidad pa na itao ang informasyon sa publiko tanganing maprotehiran ang buhay ni baya iyon nakita ka ito Angel digdi ECQ yung ka na digdi ka ito o dai pa o pagkatapos sa kan ECQ sus Mariosep na pangyari ito we were all new sa territory. Paano ta papadalaga doon? Pandemic ini na day nahihiling ang kalaban. Pero thanks God, giniyahan kita kung paano niya ito dinara sa lambang harong na nagdadangog. If not also nagdadangog na mga kliyente man niya loyal sa DCGB and then ining si Madam Pita Pacres ulo basa din nagbutwa digdi sa sala niya kasi say daw ining magayon-gayon na ini bata kami sa nakaitudig di bagata dai man ning ibang tawong nagluluwas pagkahali mi digdi sa estasyon diyan kami sa luwas mamasid kung sa inso may COVID na barangay dudumanon mi tahilingon ang sitwasyon maduman sa operation center kan COVID kung sa inso kit kami sana may nagbutwa si Madam Pita pala naigmagdarang pagkaon Madam Pita marhay na hapon tabi sa imo diyan sa City Tourism kan Legazpi. Nakabawi da asukwan. Salamat din mahal na Diyos Madam Pita ha. Nakabawi so tourism industry nagbubungkaras na pero sa empirical data na ipinaluwas ninda so lokal na turismo sana turistas meaning to say so hali ngaya sa Davao, hali sa Baguio, Metro Manila
or hali sa taraning niya tong lugar, anong minapasiring digdi. Bako pa suhali sa ibang nasyon ang dakol. So mga yaon sa nasasatuyang palibot tabi. Yan. Within the country, Pilipinas. Kompyuton mo an halimbawa, naggastos na sa naning tag 2,000, 3,000. Nagbakal na iyan sa paratsyenda ning pili, paratsyenda ning pinangat. Nagsakay na yan sa tricycle, sa padjak, nag-check-in sa hotel, o di yaon digdang sirkulasyon kang kwarta. Nakadagdag na yan sa ekonomiya. Araw ka ng simpleng pahayag kan mga ekonomistas, that includes Congressman Joey kan 2nd District. Ang apod ninda kayan, horizontal spending. Yan. Naglalakop na ang kwarta nag-circular. Sige, may mga text kita sa programa. Basahin po natin. Nagngalas da sinda sa Virac, tasagkod ngunyan, dai pa daw so fuel subsidy, samantalang sa ibang lugar nakatulo ng pago. Sige ta, we will try our very best na makahanap dyan in contact sa opisina kan alkalde sa Virac kung igwasinda ka inining deber o kaya jurisdiction sa fuel subsidy sa mga tricycle drivers. Tasaro bagaan sa ipinadagdag ka ito kan Presidente Bongbong Marcos Jr. So enot niya bagang bungkara sa pag Presidente na unang bita niyaan ibaba sagkod sa tricycle drivers ang subsidyo kan gobyerno. O dumanda sa Virac na ipa. Sa ibang lugar nakatulong pago na. Yan, happiest birthday da kay sa iyang best friend, sabi ni Tisay. Sa iyang best friend na si Ronelo Ramon Mendina. Yan, Ronelo. So pagkakanya haba kong Ronilo Ronelo, birthday da tabi ngunyan ni Ronelo Ramon Mendina, also known as Pogi of Purok 1, Bigaa, Legazpi City. Greetings from Tisay. May greetings pa. Tisay daw. Good PM Sir Pio. So ipangod ko tabi, nagkabit kuryente, hindi man po siya nagpaaram sa akon, aram nung ama kon niya sa kon po yadtong kontador. Biyo pa nagpabidyo okay, hindi ko man napaalin ta nakiaway pa sa akon. Uno tabi dapat po gibon, salamat. Ipablatter mo, buda maghagad kang asistensya sa barangay, kunday madara, maghagad kang asistensya sa pulisya sa Ipatura. O paano kumpadring nal, kasya na yan, tabi? Okay, sige, pwede na nga yan. Sige, igwa pa kita ng sarong report bago kita mag-wind up sa programa. Si kumpadring Jomar, yaon, nakalinya da pa. I-connectar taan linya sa Premier Distrito con Albay. Marhay na pun kumpadre Jomar, over to you, go ahead. Oops, naputol. Pading Jomar, pinagre-retry ang contact mo tabi, ang linya ni Pading Nald, yan, one more report kung nakalusot pa ang signal ang linya. Kunday magka-problema. Igoning dit nakikiti Pading Nalda o sa kwan sa signal managad kan report may nadadangog niya to baka kon igoning dit na deference, sabi ka ba deference. Di kunday na nakakonektar pa di pwede na kita mag-wind up. Sige. Pading Jomar, kung nakita wind up na ta so linya na futol and inabot na kita kan oras ki pag wind up ngunya na Lunes o kaya Miyerkules. Mama Mary Tabi, pasalamat lamang sa malay ng Santa Maria. Sa pangarang comfer sa good afternoon, amang Diyos ang magbantay. Thank you. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Digdi sa